imapangika chifukwa forex kuti as a country tikulepera kupanga generate na forex yoti titha kupanga nkhani ya mafuta komanso pali ena mwina amene amasokoneza nkhani ya forex mwina ena amabisa kaena amatani timamva zimenezo but at the end of the day choti amalezo chonena kuti vuto ndirakuti dziko lino we are unable to generate forex so ngati forex kulibe anokima ndalama zokugulira mafuta apia ndalama zitenga zokugulira mafuta in the short term atiuza kuti in the short term zatheka ndipo I think yoyambira dzulo even lero sindikuona kuti kuli malaini ndali kuti Lilongwe malaini kunalibeso dzulo even kunoko mama uno sina kuti malaini it means kuti in the short term vutolo alitha but now long term what is benefit kuti zisati kwa izi zitamba kale tu zamba boma la bingu boma la Mutharika that's why you can see kuti olo Mutharika amakwera pachirudziro do ine nzarenga ine 6 months basa zakantamaliza mavuto a Malawi ndipo zarankukhundiza samapanga kumbuyo kuba iwo ene personally anali zaka ziti 8 that he has been in power is 8 amvula 6 years in power achimene awo kazingati kaya together kazingati kaya 14 years samapanga akanene kuti nazatsa mavuto a Malawi in 6 months samapanga kose ku 14 years yanali kuti asathetsa so why am I saying this problem ya mavuto kwa mafuta sudi amba dzulo kapena amba liboma ili it's a problem that imene yakhali kulivuta it means there's something wrong that we are doing wrong as a country chipo imene sitikupanga bwino kuti zipanga generate forex kapena even procurement ya mafutayo zimene kupanga sizikuthandiza that's why I was happy kuti he said no in the long term tend government to government kuteleko next week ndupita ku United Arab Emirates ndio mani mtsogolero kumeneko kuti mwina akhozotipasa ku mafuta kuti vuto limene lingatheretu so to me I repeat mtsogoleri ubwera udzatira nkula amabwera atathesa vuto sangabwere vuto silinati mwangu kupepesani obebani mama khalanso balai zipindwa nika azenena kuti vuto lilatha koma in the long term this is what we are going to do then nkhani ya chakudya ndimeneyi chakudya ndikugawa koma there's still a gap ndipo tikupanga za kuti gap that that's what we go leadership mwina ndimbire pompo chabwino mvula munatola positive ine ndinatola mwina zonse ndinatengapo sinalizofunikira mwina analankhula nthawi yabwino sana tamange koma natayamba kuti ma solutions aja apezeka akhala pansi kuseri ndi amabwera poyera atakhala ndi ma solutions amene aone kuti akukonzedwa amene tikupita msogolomo china nayenso yambepo ngati nkhani ya njala imene yakhalire nkhani zimangovuta kuti nthawi zina timalowetsapo ndale nakhala ndi njala choti zinthu zambiri sizinaende bwino kumalawi kuno cyclone Fred macyclone ena zina ndi zina maelinuno osiyanasiyana anapangisa kuti anthu asakolole fertilizer anaperekedwa mbirimbiri kwa fertilizer yosanagwire ntchito so a president anapanga declare state of hunger kalikale and ananenaso kuti uku sikuli bwino and taona matraki akugawa chimanga madera osiyanasiyana so I think that's something that munthu akutani akuganizira anthu khale ena ako opposition rankhulabe pankhani yoti mwinako safuna kuvomera kuti munthu wina akugwira ntchito yandi kuyenda kwambiri and munthu ja akupita ngakhale kumene anthu osanamvotere akupita komweko kuona kuti sabata yobwera apita kunzuzu makamaka chigawo chakumpoto anthu akamve ndi pakamwa pake kuti tikuyesesa kuti mafuta amene wawo atheredwe so imeneyo mwina ndi chinthu chamtengo patali kuti anachifotokoza and timene tingopempha njonera kuti anthu amene amvera andale ndiyena nkhani yawo ayitengeso kuti ikafike kwa anthu pa grassroots anthu amene sanakhale ndi mwayi oyimvera nkhani yawo yabwinobwino nkhani ya mafuta ine imene ndikondolesa kwambiri because mwina pa ndikuiziwa historia yake nkhani ya mafuta akhali kuvuta kwambiri nkhani yake ndi forex basi ife sili kutopanga forex yokwanira yoti mwina tingaigawe kuti pange prioritize mafuta kwa zinthu zimene zikufuna forex ndi zinthu zambiri zina ndizamanyado inde koma zambiri ndizofunikira ngati Malawi ine ndikukumbukira kuti
nkhani ya mafuta ikanakhaitata kukanapanda kuti maboma akasintha ena amati maproject amene anayambidwa amasiyidwa chifukwa mu the year 2000 panali agreement pa dziko la Malawi kunampula amuluza la president kuti apange pa Mozambique ndi Malawi azigulira limodzi mafuta. There was an agreement kuti mafuta aja kukhale pipeline from Nakala kuzafika Paliwonde kuti akafika Paliwonde ndio mafuta aja aziwengedwa hapa ndi ena apanga supply apanga save Mozambique komanso ni maiko ena amene ali nkati ndi nkhani jira sintha tabwera bingu osana khani ma priority yawo koma there was an agreement kuti Petromok company yaku Mozambique yirumikizana ndi company yaku Malawi kuno isana ambidwe nokuma koma zaro zike kuti akha pamodzi azigulira limodzi mafuta ku nyanja kwina this will be basically government to government for Petromok kuimira Mozambique government nokima kuimira Malawi government apanga form joint company nkhani imene sina yende toyoti anthu ena mabomawa amakhala ndi interest yawo because kwa matra amene ndi malole amene anali ambiri mbuyo ma andale amafuna kuti mafuta ajazizingulira chocho komanso samaona apo kuti pakatipa pakachajera chifukwa mungamagula mafuta from an structured route pamakhala ma middlemen so oneka kuti Malawi quantity imene matenga ife mwina mapeza kuti ma middlemen alipo 7 ali yesa ikepo kake so by the time mafuta jakupanga landiko afika ku Malawi kuno amakhala kuti ndodula pamene kuti tikanagula from government to government sipakhala ma middlemen so anzathu amene amakhala ndi access yodusa kupanga process sizimakondweresa because pamapeza kuti palibe kenakati so a president atenga decision yabwino yoti azilankhula ndi boma government to government that will help akuzolankhula ndi government yaku Abu Dhabi azatu abwera atipasa mafuta kunazera mu njanji kubwera ku Malawi kuno ndikukhulupirira kuti zikhala zabwino and there are a lot of ways we will not even just working on the forex we can azatu akuja mafuta zinthu zambiri za ku Malawi kuno amafuna mbuzi mwezi amapanga zaidi amafuna zolima zimeti malibe so you can go through a barter trade kuzi quantity iyi tubasele mafuta so ngani tindi ma minerals ameti malipera kukumba so we can be because mapanga barter zinthu zosavuta so mwena zimativuta kuti anthu ena amapangira da sabotage panga sabotage kunena kuti zinthu zisaende mbiri zipa ya president amenari so nkhani ya mafuta ina ndikondwesa kwambiri and ulendo wa president opita ku Abu Dhabi ngwabwino and ndikukhulupirira kuti wireless or TV MBC izapanga cover bwino kuti Malawi wonse azimva kuti zimene zachitika ndi initiative yabwino yofuna kuti kunaipita patsogolo as usual mvula nomangana hezo zizabakakafa kumene tita nawo somene kundabulesa ngubona kuti ndikujokojera ndibona ndojowa musange mundu tipita nawo kumene apita president la Malawi tikaonese zimene akuchita president akumana ndani ndipo kuti zikutheka ndithu msaladira uli avula zonse ndofuna ngombe zimene okuti ndakulepa no paheya anthu ndiziva kuti zikalephera mzane kuti kwepe sola ankha paheya ayi ndithu sizitephera ayi titumiza guru president akapita kuyeyi ikhala ndi guru ya MBC as usual. Mr. Bigger Sam. Yes. Munalowa kuzitizi tisanalowe nkati mwenemweni mwa nkhani yathu mmene makosa nayo amayankhula nakumbukira iphina yake chimene nawerenga usiku wathawu chabwino president anangomaliza kuyankhula munthu analemba kuti speech president Chakwera speech a forest of words and a desert of ideas ndina dzawerenga kwayamba asina mafetsikira kachiwiri ndi zimene amphula makosa nawo zandikumbutsa zimene nayankha pamenepo nanena kuti how can a desert appreciate a forest mandipesese nakasiwa amati mawu ambirimbiri koma popanda chochitika ndeni makutanthauza kuti kutheka kuti
munthu amene amayankhulayo iyeyo he is a desert, ubongo wake is full of a desert, it's a desert. Mchipalamba mbongo make munthu chipalamba kuti chipalamba sichingadziwe kuti kodi akati nkhalango njani sanaione. Yes, so there are two things there. Ndikutanthauza chani zimene wayankhula Dr. Chakwera dzulo akuyankhula zinthu zimene amalawi ambiri akhala kuzidandaula miyezi muna 87 yapita. Ndingoti chiyambire ni ng'amba yakachata. Adalengeza kuti muno ndalengeza kuti ndi dziko loti muli disaster maboma akuti. Lero wabwera kudzafotokoza update pa zimene adakamba sicha kuti takuchita chani. Nkufotokozaso kuti ngakhale tapanga zimenezi koma pakutsalirabe pang'ono tikuyesetsa kuti zitheke. That's an update ya mtsogoleri wa dziko amene akuzindikira kuti ndikhale pano ndinasankhidwa ndi anthu awo, ndikuyenera kumawuza zimene ndikuchita pa mavuto amene ndikudziwa kuti akudandaula, chifukwa munthu uja wakhala kumayenda ndipo anthu akhala kudandaula nkhani ya njala. Mwanamvetsetsa njala imene idabwera ngati muchofotokozera George inabwera chifukwa cha mphepo ng'amba. Koma statement inayikamba poyambirirachi inandikumbutsanso kuti chimene munthu amene analembayi chinandisonyeza kuti ndi chitsanzo chachikulu chimodzi chimene machitidwe athu kapena maulamuliro akhala kumbuyomo zaka 20 zapitazi asandutsa maubongo a Malawi ambiri. Chifukwa inuyo mukakhala mkitchen 2 hours 3 hours mukamatuluka mmene mumanunkha utsi, mukakhala mkhola la ng'ombe 2 hours 3 hours 5 hours mukamatuluka mkhola muja inuyo matuluka manunkha fungo. Anthu amadziwa kuti ndinali kuti ndinali mkhola pa ng'ombe. Sitingatsutse sitingakane kuti amalawi ambiri kukhala kumene tidakhala m'maulamuliro apitawo kudatisira fungo lina lake lonunga limodzi mwa fungo limenelo nkusafuna kuzindikira kuti kodi zikukambidwa apasi ndizaphindu kwa moyo wanga kapenayi, kodi izi nzaphindu ku dziko lino kapenayi, kodi mkulu yakuti chani fa ndiye mtsogoleri wathu mkulu olota khauto akuya naye bwanji koma kutchera khutu nkumva kuti mwina nkutheka kuti akuyankha zimenezo ndikuitsazi. Mwanamvetsa mero muona kuti chifukwa cha mmene akhala akuchitira nyamata DPP mazimene sizambuyo nthawi ya bingu ija anthu akufunsa zinthu zabwinobwino makumbukira funso limene linandigwetsa ulesi kwambiri mmene anayankhira Phiri anafunsafunsa mtolankhani na wake anafunsafunsa kuti pali nkhani yakuti kukhudzana ndi mafuta. Bingu adamufunsa mtolankhani kuti iwe uganiza kuti ndipange soda kubanja. Munimvetsetsa kuti muone kusiyana kwa atsogoleri. Munimvetsetsa kusiyana kwa utsogoleri. Professor Bingu Mtali Katalete anamuyankhako mtolankhani atafunsa nkhani ya mafuta. Adamufunsa so kuti inu mukuona kuti ife tipange bwanji kuti mafuta amene wate. Ang'ono wawo kana akulu wawo kana ang'ono wawo kubona muona kana akulu wawo akulu ndi alipo ndiye awaso awa apita Mutharika adayankhula kwa mawu kuti ngati mukuona kuti mafuta kulibe tapita basi kuti uone kuti zikhawaje ngati galimoto sikuona mundipetsete lero uyuyu akubwera akuti chifukwa cha mmene takhala tikuvutikira kwa zaka zambiri chifukwa cha mafuta ndaganiza kuti tisinthe ndondomeko yakagulidwa ka mafuta. That's a solution. Munimvetsa kani? That's a solution. Amvula akamba kufunika kwa solution imenechi. Koma pali chinthu china chimene mwina amvula anaiwala. Solution ya government to government
ikusiyana ndi mmene timagulitsira mafuta pano timagulira mafuta panopa kusiyana kwake kwina nako kwayamba anafotokoza Mvula kwachiwiri mafuta aja timagula in bulk amakhala ochuluka kwambiri koma namba 2 kolingana ndi mavuto amene dziko linolo likukumana nalo chifukwa choti akanganyaja adaononga njira zonse zopangira forex Malawi Savings Bank kugulitsa ma irrigation schemes kuononga njanji kuchola tikamanena makampani wonse amene amapanga zinthu zoti khoza magulitsa kunja kugulitsa mpaka na lerolo shut and vala ndi order kunja sitingakwanitse kupanga kaunjika aliyese amene mmalawi akuvala mmalawi munomo ndi forex toothpick tikadya nyama kanyenya kuoda kunja mwanipetsaka it's a very pathetic situation zimene zizi kuti zichitike mmene zimachitika achakwera kunalibe zonse kwamba zikuchola konseko achakwera kunalibe tikamati maziko adziko adathyoka ndi manthawi zimenezi ndi achakwera paona tipange bwanji tipeze bwanji ndondomeko imene idzitilola kuti ndalama yakuti alipire atipatse nthawi yochulukirako government to government mudzitenga masiku 180 musanalipire imene 6 months munipetsaka ndio 6 months imene titenga mafuta ndikuti tikulolera zimene tolerazo muona kuti zilipatsa breather zilipatsa mpata uchuluka kwambiri komanso ndalama ija ndio tikaika account idzipanga interest number 1 number 2 kumalawi kunokoti ndi zinthu zofunikirako zambiri ndikuchuluka tachulukanako mafuta awa mankhwala fetereza ndiye kuti tikhano ndi mpata kuti izitolerazi bwanji tiguletu fetereza tikuona kuti pajetu eno kabweza ya mafuta ijapo mwanipetsaka fa panopa tikumatenga 3 months kuti lipire imene yochepa kwambiri 3 months yomweyo tigandiza mafuta za fetereza 3 months yomweyo tigandiza kaunjika 3 months yomweyo wina afuna akaudi galimoto wina afuna ukatani apapa tatalikitsa tikukonzanso njanjizi tikuyambitsanso makampani ena mwina tikuganizanso zobwezeretsa Malawi Savings Bank tinagulitsa ija mwanipetsaka chifukwa panopa ngati National Bank akumapezeka ndi ningopereka chitsanzo akupezeka ndi $20 million pamwezi a Standard Bank $20 million ka Reserve Bank kupezeka zingati muganize kuti kwa zaka zimenezi Malawi Savings Bank bwezi kuonjezera zingati kuma dollars amenaje mwanipetsaka mwanipetsaka ndiye anthu akamanena kuti speech yopanda ndikumamva chisoni kwambiri koma lero kuti mwina ndi chifukwa chake tili pano kuti lidzifotokoza kuti ayi pamene paja amakamba zinthu zofunika kwambiri ndipo ine amene ndikudziwira pofika January anthu ena adzakumbukira nthawi imene kuti achakwera pa 27 adayankhula nkhani yakuti tikamafika January anthu akumbukira tikamafika January zijakamba amvula kuti ndondomeko ilipo pano payi pamakhala chilaini chanthu pakati between inu ndine ukagula papampo ndi kumene kwachoka mafuta pamakhala anthu ambiri pakatipa amene kuti kuno timachoka kuti madobadoba mwanipetsaka wina ayika 5 kwacha wina ayika 20 kwacha wina ayika chani wina ayika chani wina njira yonseyi mpaka tozafika kuno kumakhala kuti adzadzana anthu amenachi ndiye muona kuti ifeyo ndalama yathu ichi tikupereka ikukwera chifukwa cha magulu amenacha ndiye pofuna kuti nthani nazo nditani chiganizo chichi mutati muone chikufunira zabwino Malawi kubweretsa mtendere kusolva ululu pa Malawi mwanipetsaka but look if olota khauti munthu kupanga chabwino chotani koma ngati anthu osakudziwa kumakhala kuvuta kuti amvetsetse mwanipetsetse nkhani ichitika lero iyo ndikumbutsa mmene anthu adawa kwakulira Ambuye Yesu kumalowa malemba sopano ndikumbutsa ndithu ngakhale amati man of God lero kamuliziyo nkhani imene ndikumbutsa mmene Ambuye Yesu adakwapulidwira kukwapulidwa kuvekedwa sanga ya minga tani koma lerolo ndi amene timati adatipulumutsa timagwada nkumapembedza munthu amene ifeyo ngati anthu dziko lapansi pano tidamkwapula koma kumutukwana kumutsira malovu kumuveka sanga ya minga kumukhoma misomali kumukweza pantanda kumunyoza dzipulumutsa ngati ndiwo mwana Mulungu izizi zikunumbutsa zimenezo pomalizira ndikamamva kuti anthu a DPP kapena anthu ena akumanena kuti sanalipatsa solution iliyonse motere mafada akumbutsa Malawi kuti
anthu amenewa they are sitting on pachingereza amati simbi ya moto. Anthu awa ADPP wa akudziwa ati ADPP kuti mavuto amene wawo ife tapangana contribute akudziwa ndi mamoto apange ona kuti ndine amene ndalakwitsa akuloza munthu amene akukonza. Ndikukuwuzani ndithu, if this works I'll question the Bible. If their strategy works I'll question the Bible. Chifukwa there is no way you can stab someone in the back and turn back and get surprised with why is he bleeding. moto anaoyatsa okha Munthu sungabaye munthu kunsana pa kena kakulembera kumati iwe magazi achoka amene adabaya dziko linolo kuti lidzituluka magazi chonchi dzivutika chonchi. Amene adabaya dziko linolo ndathati bibi kulitsa makampani kuba mafetereza kutani kumene kuja mabaya dziko la Malawi kulibaya the economy baya dziko la Malawi. Lero akubwera nkumati maona tinakusani mukhaula ino mamona yakulusani magazi pamene ajakwera sana atenge mpendo kubaya munthu ajakwera sana pheko malubi manifesaka ajakwera sana baya kwa economy ajakwera ndamene kutenga manati kumata kumamanga zizi ndiforokoza panozi ndithu mulungu akuona awawo akawina akukwachidwa chabwino mukonera program ya Timvetse pa MBC Radio 1 ngati mukutitsatira komanso pa MBC Television. Tibwerere posachedwa apa. Tikupitirira ndi nkhani imeneyo yomwe president anayankhula dzulo ku mtundu wa Malawi. Tatambasulapo nkhani ziwiri, atakambapo nkhani ya njala komanso takambapo nkhani ya mafuta. Nkhani ina yomwe anakamba kwambiri president ndi nkhani ya kalembera wa zisankho yomwe akuchitika padakali pano. Ananena kuti pali magulu awiri anthu ena sakumakalembetsa chifukwa choti mwina njala ndi zina zoterozo, koma pali gulu linanso lomwe lafoketsedwa lagwetsedwa mphwayi ndi atsogoleri ena andale omwe akumawuza anthu kuti ayi zolembetsa ziayi zoterozo. President anakhumudwa kuti kulembetsa ndi constitutional right yanu, ndekaya pali njala pala ena akukhumudwitsani simukuyenera ndithu kuti musakalembetse chifukwa mukugulitsa ufulu wanu odzavota chaka chamawa. Anatsindika kwambiri pamene papa kuti ngati pali nkhani zipite m'mabwalo a milandu akazikonza. Mr. Kasakula, nkhani ya registration yakhale kuvuta, tinaona kuyamba kwangakhale atsogoleri azipani zotsutsa samabwera poyera, koma kumapeto taona kuti pafupifupi aliyense wadzambatuka ali pa ground kuwawuzano anthu. Tilowe motani, tipange motani? To me, a president akamapanga address dziko ngati limene pacha amakhala presidential unga manthawi zonse. Timoti a president awawa is presidential. Simunthu kuti angapite kapena pa podium mujambangira dzulo from State House olofiri masukano misonkhano awo yandali akumawa kwa stiki kuchipene mavuto a Malawi ndipo kuti athana nawo bwanji anditsogolo lili bwanji. Zina zoti opposition akamba izi akumagamba diena. So even dzulo lija anapanga maintain the same thing. Tiye ndikapangira register undu ufulu wanu ena mukuona kuti muli ndi njala yani zimenezo chimanga titumiza msalanda ule it's on the way aida chimanga ologa akakhobiri tikutumizirani koma zimene sapangisa kuti inu musakalembetse muphwanya ufulu wanu okha odzasankha tsogolo amene mukufuna. Chimene sana nene malingani khalidwe lawo khala presidential he rises above petty issues
that the opposition normally wants to talk about and spread his abodes and he rises above it. And he's different from all these other presidents that we have seen. Probably after Kamuzu, all presidents that we have seen. Amuruzi timazi warusi, akapela pasongano, amalongo lora kwambiri, amanyoza. Ampinganjira amanyoza iwe ndiwe ndani wopaga zaku kunabwera abingu shimosimo chamanga mpeka samosi. I will smoke you out. My band and also akadaralati amalala kwambiri. Our ndedu ton of bricks, 4 ton of bricks like you. I will smoke you out. I can't tolerate this. I can't tolerate this. Never wrong Pragosamata, the way it comes out, very horrible. Our president church. Achakwera, Adikumbutsa Kamusu. Amene Alkarapodium, he was presidential. Upereka ulemu wa office. Ina ni mwangu nzikomo. Let me live with the petty, politics to others. So, Zorija, Chimina President Sarabenge emphasize, Malika Kuti is presidential. Mchona Kuti, Amene, Afuno Sogones and registration of Zukomono, the opposition. Anamaroba, Amukito, Ajisale, Antambo, Kenago, Chihana, Enasondana, Maninga Soina, Bibi, Agariati, Bodi, Mavurilo Tuani, Ababa Karabasa, Fondauri, and the platform. And also, Amagoro residence. Ukalaba Bodiam, then they'll pay money to some, TV station, beams the blind, Maunera, Basumaka Sashibana. Oh, the Susuka, Chat, Zaini, or if you got some Zaini, Divina Banseu, the Mumenego, Mugaonaso, Pogan Campira, then Bas. What the president simply said was, you know, you're going to very could he a chairperson, I make it, I see it, because you have information, would is related to someone who MCB, they take it to court. Let's see if, actually, he will say, let's see if the court are going to accept the nonsense you're talking about. Because no court in Malawi can say, because the judge is related to someone, therefore she should resign. No court can do that. Unless she has broken the electoral law or any other law. And they have proven which she has broken with evidence. That's what the court can do for them. Otherwise, no court in Malawi can tolerate the nonsense they are doing. Then, Kanyama demonstrations. My demonstrations in the Nani. What are my demonstrations? Mango Baga demonstrations. And Tambomuni now, plus Savesi, and Bagama demonstrations. Come some and Naguti Bagamazo to do me one Campira. Among Nagudi, to Bagama demonstrations, for Jenny answer, Abangari resign, we know how, for another such Sango, Unity Pexi, with evidence. And the court vindicated them. 2 courts. Loyamba, Bagana Supreme Court, Osuno Court, Bagana Supreme Court. Vindicated them. Could you say, Jenny answer, mismanaged the election? This one has not been spent in the election. It says it. Yet they have been saying, so, simply put, Ghania registration, Yasogonegera, or Sogonegera, Manikangura, our opposition didn't play their cards. They don't know what they're doing. You all have been telling them, I'm a supporter. Zibina now. Only to wake up late. No, but so in the Calibet, and I got a Sigolomarisa, Ucholo, Canabo, Mosa, Calibet said, and I got a Sigolomarisa. Where were you during last week? You grew again courage, and how one would have been Umabina Sugoyamba, Romanis, or president. Are you serious? It is not serious. Today, Zorauna and Abraham Manza. Too late. This is the last phase. Third phase, last phase. These 2 phases. Where was he? Sending an amount of Banazao, Magabaga press conference, over Dan Kumurugome, making and Rasa Garabet, or to Tibet and Zapso, Tamakasana Bangaregisat. How would people register like that? If you were so simply put, Handy Yabuti, Amene Afonso wants a registration in Zugumo. Always a temperature for nothing really. Police do so negate, can I go demonstrations, can I go the people? We can have demonstrations. People in Longanarila last year, the other year, 2019, for demonstrations. Some of them, Tamaro, I'm so who then got Jose, my free Tamanaman, we know Kaval, we know Chesuka Pulit, Zaman Masho. Today, people have learned a lesson. They're hiring people who didn't really show very much.
anarudi kuti ruza lusaba ndeiweyo kana apa muiterese zvisanga anawisa chani. I'm not saying people should go violent or whatever. With democracy, I'm a defender of human rights, free speech. But at the same time, I'm not naive to imagine that someone should just wait. They should not protect themselves. I don't think that is right. So let's balance the two things. But the bottom line, I'm not always a temperature. And for them, it's very simple. We've said this. They know how to steal an election. Now, because they know how to steal an election, they think everyone who is like them. Oh, so MCP is in power. Oh, transmission is a crime. In this day and age, manual system. Technology is advancing every day. If fail because DPP wants to steal the election, are you crazy? Unless you are crazy. Unless you are crazy, I'm using federal language. I'm saying unless you are crazy, because the individual, I can use a different way. Okay. Because super for me, we don't I'm crazy. I'm not thinking about the welfare of my family and my own welfare. Sitting up against business. So, you want to win. I mean, I was so honest. Our position led by DPP. I was a temperature. Can I go away? Or a president? One is similar and good. You expect to be a president. I should clean your mess. No, you should clean your own mess. Think before you do things. I was on the recession. Deputy Bonoba Kuti Jimbo Sokonesa, nobody's paying attention to us. In fact, I want us to Mwanza. The Rolo, Sana Brook, and Mina Toba, and Nasa Gogo, 84, Sima Sevirai. And Zao, Ajawera, and a look at Zoro, the Rosso Advanced. And from the look of things, this week is our Puma every day, as the Oban encourage Kutia are voting. And in Asodi, Abida Gompoto. Is it next week? Yes. The same speech? Yes. I know that's what it means to be a leader. At the right time. Let me come in as president to encourage the people to go and register. Come next year to vote. That's being president. This is the kind of leadership that Malawians deserve and want. So, Malawi, we can see the difference. If you hello Musawudi, Tingarae, Nhwari, Jifota Onamanga, Ajan Ankanga, I, Kabera Tingarae, Bomera, Tilia, Bobu, Uzu, I, Amara Sada.